nilitum aphan APHLC aphan lapen inglong rat akhei jok nangji lapen ke along ri jok nangji upen a jok dak wang lo nang litum press conference lo opposition litum anang churu lo nitum ki puji ka pachini kang tum ke rat aphan ka pachini kang tum ke lai lo nitum ning kan proxy lo election ke che dan dun ka che song dun APHLC pen na pen la prang pen ta claim bom lo batai election che na batai ke thom bak torch arjan pen si nilitum che dan dun lo la pen hai ta hai bom lo hai det kali sita a kapre to man ne perem lap si nitum opposition ke kang tang ne opposition na tum ke plang la pen non bang ke nitum ke hai thorji angring do penil la son hot atumi symbol allocation along district commissioner ba returning officer pula langi lapen ke candidate atum ta dolo independent candidate atum abang an ASDC APHLC lapen ala GSP po tu anda nitum dolo lapen observer tum election observer tum ta banget om dolo amat ilitum inglong arat tumban kape remji po kam inglong arat along ri nagi chidun ji po phan la ke che tum bidi kang lim pen klemsi karbiang long ke do de pin amunit John Bernard Sangma ku alang li phan ke che tum use that law bewhar that law and that law receive mason si and that law lang li phan ache the ka be receive mason si and that law amat GSP party pen nomination na pe pidun that law la pen election commission la pen election commission lo district commissioner returning officer ke election commissioner amunit lo pot alang litum la torcha bang ke GSP fancy pi thurong lo ni litum che dandun olo athema nitum la pen lok sega election da che dandun lo apranganta la pen ke meeting ke do I ke symbol allocation po meeting ke do I ke hadak ching wai nang po akim mia kam si claim nang hi po fancy meeting ke do seta alang litum ke hala nomination na long tok tang der lo ke alam si pu thurong lo jong si nomination long tok der lo pot ching wai akam a belo pute meeting na nang hang yak kam da vi la symbol allocation ke abinong ke la solaman da pudun lo ni liama tar returning officer batai throk lo prang dai claim ta la pen ke batai philo ni da election observer ta India dang be the claim lu lai hue lam ni ta chini la pot si sonai puloseta la la symbol allocation hut Bernard Sangma ta kroilu alang li hala second preference abang football si enpo put hadak ta ninjelo meeting long ta amat alang li phan kumani telepon nang lo mat ingtan ponde amat nang si lut tu ane kroi krem seta kroi la amat kroi la amat aku nang hang sudah alang li phan la ke che tu telepon pen asap ta kroi dun ri pu ipu amat nang lut tu choklo ni ta kroi krelu non ke pu tu kom la penala DC phanta returning officer phanta telepon nang hang de la meeting lo ha lu ponde ha mi thanga a chamber lu ponde amat alang lita kroi credit lo la nomination na long ke tok ateng lo unitum pulo Bernard Sangma ta kroi lo ni tum join petition pidet punon pula la da kroi credit la sineli tum pulo ade kopia athesi la so meeting hang chot meeting lo ngai la ka chi gwa ye fan meeting hang lo kan de jong si nomination paper ateng si claim that po puja meeting na hang ita kamahi sita nearly ilitum ma thathulo